Sweswo ne? I va hi ti 1 ya ka Matlama Phumulong birthday celebration. I va hi ti 2 Sunday yena loyi vulavulaka. Yena va vusa ntirho na The Twins. Kenny Phevula, Lodge and Papa Palms a xewela. Ya swizwa muzi ne? Hashtag The Twins and DJ Vigo. Yes. Amisole lemlikona. Va ri kona vo. Tona ngoma, tona ngoma. So, khoma khoma The Twins, khoma khoma DJ Vigo, DJ Vigo aku eh. Hi leswo. DJ Vigo aku eh. Hi leswo. DJ Vigo aku eh. Hi leswo. DJ Vigo xi ku hi leswo. Okay ke, ah, hi ta va hi ri kona ka The Twins ne? Hi ti 1 na ti 2 na ti 30 na ti 30 mani mani. Siku hinkwaro. The Twins u ri ni humesa album u ta support. Album ya DJ Vigo ta va ri kona ne? Oh, hey, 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 mi nga rivali. Hi ti 28 ta December ne? Ku na Vigo Day. Ka Magomani ne? Na va lava vakulukumba lava. Mi kona? Okay, Marwai u hakeriwile hi stage ne? Sweswiwani ni ta lava The Twins, ta lava DJ Mfundhisi ne?